Qaamarujuk ullumikkut taamatut isikkoqarpoq. Ukiut 53-it matuma siornatigut, tassa 1930-mi, ilisimatuut maaniissimapput misissuiartorlutik. Noorleq Alfred Wegener pisortaasimavoq. Qallunaallu allat 22 ilagalugit Sermersuarmut aallarsimavoq. Ornitaat ullumikkut tikinniarlugu ajornanngitsuararsuuvoq. Helikopterimut ikigaanni minutsialunnguit qaangiukkaangata angusassaavoq. 1930-mili qummukarniaramik assut ajornartorsiorsimapput. Kalaalerpassuillu ikiuussimapput. Misissugarisimasaat tassaasimapput nuna Sermersuup ataaniittoq qaffakkiartornersoq, Sermersuup nillissusia itissutsini assigiinngitsuni aammalu Sermersuup silaannaa nunarsuarmut sunniuteqarnersoq. Qaamarujuk. Tassanngaanniit ilisimatuut Sermersuarmut qummukarsimapput. Ilaallu Sermersuup qeqqanut ingerlaqqissimallutik. Ornitartillu taasimavaat Eismitte. Ornitarput tassaavoq Sermersuup sinaani ilisimasassarsiortut najugarisimasaat. Jørgen Fleischer, taamanikkut 1930-mi arfinilinnik ukioqartup ukkusissani najugaqarluni ilisimasassarsiortut takusimavai. Sermersuarmut assiliiartoratta Jørgen Fleischer aamma ilaavoq. Taamanikkut takusimasani eqqaamalluarnerlugit. Ilaanni eqqaamalluaqaakka tassa taamanikkut meeraallunga atualernerma missaani. Kisianni tassa eqqaamalluartalikuttoorlunga. Tikimmattut pigusuutigeqqaagut taama Ukkusissami neriortorisaqarfinnguaq taamanikkut immaqa unnuap missaannaani inoqarpoq. Taavalu tassa umiarsuit tikillarmata sinaanullu talillutik samunga qeqertat kitaannut sinaanut upernaakkut siku sinaanut talimmata. Assorsuaq alutorsaatigaavut. Taavalu taava assartuisorsuanngorami taamanikkut nassataarpassuarminnik. Qimusserparparpassuit assartuipput pisataannik. Aammalu makkua imaattut ilaa karsersuit angisoorujussuit tamakku namminneq nassataaminut Palermarsuarnut ikillugit assartorpaat Palerma tamakkua imaattoqarami perlaaqqaarami ataatsigut qamuttut atorsinnaallutik. Taavalu uniartigaat hiistit tassa nersussuup uagut aatsaat takusugut tupinnarluinnaqqissaartut Islandimi hiisti ila ersinaqaat tamakkua nersussuit. Aatsaammi taama atsigisumik takugatta nersutinik. Sunaaffa ivigaannannguani iisallit qanorlu qitortartugut nukittutigissagaluarnerpat. Hiistit taakkua imaattoq Islandip hiisterigamigit aamma nunatsinni naleqqupput tassa imaattoq meqquit torsusuugamik. Taavalu aamma taamanikkut aasarsuugamik, aasalersorsuaq tikikkami maajip qaammat. Tassa suli sikuusormi. Taava tassa assartuipput taakkua hiistit. Ataasiarluta aamma assorujussuaq imaattorpugut, tatamaarpugut hiistersuaq ataaseq kaanngarsimagami, taavalu pisuasimalluni oqartarpugut, qimmilluni pisuagaangata oqaatigisarpugut tassa nammineq ungasiliarsimasut imaattoq nammineq piumassutsiminnik inunnut naalakkarneqaratik tassa pisuasoq oqaaseq taakkuusaartoq. Tassa taamaalilluni pisualluni Ukkusissani qaatsinninnut sissamut pigaluarluni iseqigami. Tassa qaatsinneq imaappoq. Imaat immatserneq ila sissap immatsernera. Qaangup immatsernera. Tassunga imaattoqigami. Iseqigami ita pujorsua tassa kisimi tukkartortorsuulluni tupinneqaaq. Uagut tamaarluta uagut taamanikkut imaattumillu Quersuarmiilluta. Quersuarmi manninnik, appat mannissuinik, timmiakulugillu manniinik, malamui manniinik. Tarajorterilluta, tassa taamanikkut manniit tarajortertaramikkit, tarattumut imaattorlugit, tarattunik, karsimi ikeriarlugit tarattunik matullugit, tassa sivisuumik piusinnaasarami. Taamakkuninnga tarajorterilluta. Tassa takuleriarparput taannarsuaq, hiistersuaq pisuasimalluni tassa nakkaqisut tassunga immatsernersuarmut. Aarimmi tassa. Tassani tassa uagut assupilorujussuaq tamaarluta. Pilluni qaqigami. Qaqillarlunilu tassa pangaleqattaalerami tamakku Ukkusissani makku illukkut ungaat akornanni ilaa tamaani. Pangaleqattaalerami tassa nuassua samunga ningilluni tupinnaqaaq. Aatsaat uanga taamani ersinartigisumik. Pigami, pigami, pigami tassa imaattoq. Islandimiut istilerisut ilaata Viffosimi atillu. Ornillugu timiusiassamik aalatamik, iffiassamik aalatamik sipernimut. Tassa imaattorniarlugu. Tassani tuppallersaaserniarlugu, pattalertarlugu tamaani tassa noqqillassarpaa sivisoorujussuarmik. Taava tassa aatsaat sumi isumajunnaarmat anivugut. Suuffili ullut ilaat tamarsuaq tassa tassani mattussaasalluta Quersuarmi. Nalunngiliuk sorpiaat sermersuarmi ilisimasassarsiortut misissorneraat? Tassa imaattoq viineri atuakkiaqarpoq tamanna viinerikkut tamaat ilisimasassarsioqatai. Assigiinngitsunik atuakkiaqarpoq pingaartumik taanna paasiniarsimavaat imaattoq nunatta silaannaa. Tassa Europa silaannaanut apeqqutaalluinnaqqissaartoq. Europanngup silaannassaa nunatsinni pinngortarpoq. Taavalu aamma sermersuaq imaattoq sauppillatsitsisaqattaarlutik paasiniarsimavaat soorlu qanoq issutiginersoq. Allarpassuit pingaartumik tassa silasiornermut tunngasut imaattumullu. Issimullu qanoq issitsigisarnera tappavani nunat timaannarsuani sermersuup qeqqani 400 kilometerisut suffasitigisumik. Tamakkua tassa paasiniarsimavaat. Taavalu tassa paasisaqangaatsiarlutik aallarsimallutik tamakkua paasisarisimasaat viinerikkut taakku suleqataasutut atuakkiaaniippoq. Ukkusissani tassa taamanikkut 1931-mi ukiakkut tyskit aallarput. Taavalu tassa una assilisimavaat, uagut assilisimavaatigut 1931-mi september 30-anni. Tassa tunuatigut allannerat aamma tyskisut allassimavoq Fleischer meeraalu, Fleischerikkut meeraalu. Taava uanngaanniit oqaluttualaarsinnaavara. Aajuna najaga, najattaaq massakkut imaattumik Ilulissani imaattoq børnesanatoriami sulivoq, ukiorpassuit tassani sulisimavoq. Taava aajuna anaanaga massakkut Ilulissaniippoq, ajunngilaq suli. Taavalu Nukaaq Jensinnguaq massakkut imaattumik Qasigiannguani KGH pisiniarfiani pisortaavoq. Taava ataataga aajuna taanna toqovoq, 1960-imi toquvoq. Tassa aajuna uanga taama 1931-mi september 30-ani taama isikkoqarsimagaluarpunga aminnguanik qarleqarlunga. Ataataga niuertorujussuugami Ukkusissani. Taava aamma Ukkusissat immaqa assinga takutilaarsinnaavara imaattoruna. Taamanikkut assiutigigaluarpara Immanuel A. Petersenimik taaguutillip qallunaap qalipaat Ukkusissat assingat. Kisianni nassiukkakku Danmarkimut una pissutigalugu atuagannguaq saqqummertussaammat atuakkiara. Tassa angumerisannik tusaamasanillu atuakkiara. Qallunaatut saqqummertussaaq oktober 18-ianni, aqqarnganni. Taava tassa imaattorniarlugu atorpara aajuna atuakkap saqqassaa taanna. Taamatut isikkoqarpoq tassa Ukkusissat taamanikkut assingat uanga meeraanerma nalaani. Aajuna Quersuaq ikaniippoq pisiniarfik. Taava aajuna imaattukkut, illut assigiinngitsut tamaqqinnaasut nalunngilakkit kikkut illugigaat. Suusaakkut Nikkulaarsuakkut illua aajuna. Taava aamakkua imaattorsimapput. Inussuakkut Suusaakkut illuat. Aajuna tassa Apikaarsuakkut illuat aamma nalunngilluinnagara. Tamanna aajuna tassa oqaluffikoq. taamanikkut napparsiviusoq. Aajuna tassa uanga najugaasaa taamanikkut niuertorutsip illua. Ualu atuarfik taanna atualerfiga. Tassa kikkut tamaasa illuit, illumininnguit tassa ukkuissan taamanikkut taamaniippoq. Uani aamma suli illoqalaaraluarpoq, ajoqikkut illua uaniippoq. Tassa ukkusissat tassa taamani taama isikkoqarput 1930-kkunni, 30-kkut aallartilaarneranni ilimasassarsiortut taama tikimmata. Ila tupinnaqaaq taakku ilimasassarsiortorsussuit taamanikkut tikikkamik. Aamma inuit qiimasorsuugamik ukua tyskit assullu inussiarnersuullutik. Aamma pulaaratsigit taamanikkut imaat tupertiteqigamik Narsannguakkut tamaana. Tuperujorujussuit angisoorsuit imaat qisunnatillit assorsuaq kusanartut. Tassa pulaaratsigit ataasiarluta nerisassanik tunigamisigut uagut imaattoq aappara qanoq Jaakunnguamik ateqannguatsiarpoq. Jaakortaarlu Jaakunnguaq immaqa. Tassa taassuma nassuiarsimavaa taamatut. Nerisavunngooq tamakku akuugarsuit tassali paatsiveqanngingaarmata ila akuugarsuanngortissimavaat ilumut mamaqqaat. Aamma eqqaamavakka iffiaatigigaat qernertunnguit imaat qerneqeqqinnaat Islandimigooq tamakkuninnga imaattunik innermik anitsisartut. Imaat nuna assallugu ataani tamaanga kiattumik uutat. Aamma taama tusarpugut. Mamartorujorujussuupput qerneqeqqinnaat. Immaqa tassa massakkut Pumpernickelimik taasagaat iffiat. Tassa taakkua imaorsiipput ukkusissani qaammat naammatsillugu ila sinnerlugumi aatsaat immaqa juuni naalersoq ukkusissat imaortarput taamanikkut. Qaamarujuk tappavunga ilummukarfissartik imaormat juuni immaqa naalernerani aatsaat tassa qimagupput tappavunnaarlutillu assartorlugit tamakku pisatarpassuatik. Tamakkua ilagaat aamma karserujorujorujussuit angisoorsuit sunaaffa tassa qamussuit tamakkua sermimik atugassaat, sermikkooritissaat. Dunkerparparpassuillu eqqaamavakka, dunkersuit taama kusanartut. Tamakkua angalasorsuit aallallarmata kingorna assorsuit iluaqutigaagut tamakku petroleumsivigalugit dunkerparujorujussuit. Tassa tappavunnarmata aamma tassa malinnaagut umiat pujortuleeqqamik una Krabimi taaguutilik pujortuleerannguaq assorsuaq kusanartoq tassa pujortuleeqqamik takoqqaaterput. Tassa tassani ingerlatsisuuvoq imaattoq Tobias Gabrielsen taanna imaattoq massakkut qanittukkut eqqartorneqarpoq. Imaattoq avunga Danmarkimi ilimasassarsioriga Tunup Avannaanut 1906-imi. Taavani Jørgen Brønlundikkut ajunaarmata. Taanna ilaasimavoq aamma kalaalersaalluni inuttaalluni Tobias Gabrielsen. Taavalu tassa taassuma nassaarisimavaa taanna imaattup Jørgen Brønlundip ajunaaqqavia imaattoq qangattaq. Tassa taassuma Tobias Gabrielsen taamanikkut uagut meeraanitta nalaani Krabimi ingerlatsisuuvoq tyskit pujortuleeraanni. Taava pujortuleeqqamik tassunga imaattumukarpugut, tappuinnarpugut Qaamarujummut, tappavunga periallaratta inuit ulapputtunnguit tupinnaqaat tassa aqqusinnioraat tamanna imaattumut qummut tamanna imaattoq sermip imaattornersuit tamakkua siorarsuit majorarsuit marrarlu tamanna aqqutigalugu qummut sermip tungaanut aqqusinniortut hiistit aqqutissaanik qummukaassuinialeqimmata. Taavalu tassa qummukaarsiusorsuit tamakkua hiistit isiginnaarpakka. Nammakkertarpaat illuut tukarsersuarnik. Nammakkeriarlugit taava Islandimiut taakkua inuit pingasut imaattoq taakkuna hiistilerisuusut. Taakkua arlaata tassa tigusarpaat ugguuna imaattuatigut. Qanormaanna saqissaataani taasarpaat biisla taakku saqissaataasigut. Tigullugit tassa qummukaattarpaat imaattorlugit tassuuna allanaasimik tigummallugit. Taava tassa taama ulapittupilorujussuupput kalaallit imaattorlutik nivaataannaat makkualu imaattoq sillat sakkugalugit tassa qummut aqqusinniorput qummukaassivissaasa tungaanut. Taamanikkut alianaattorujussuuvoq ukkusissanik aamma tamanna pingaartumik Qaamarujuk kiannikkaaq. Kiattorujorujussuullugu aasakkut tassa takulerparu aamma tamaani sissami pinnguffassatut tamakkua inuusuttorpassuit. Seersuaq taanna appamiut takuleriaqaara tupinnaqaaq imaattoq pullattaakasik imaattoq. Qanormaanna. Umiatsiakasik pullattaakkummaq aatsaat taamatut takoqqaatigalugu. Tupinnaqaaq ila arraa. Tassa tunuaninngaanniit imaattoq tamaani aqqukisitigut tigullugu imaattorluni nalulluni Siumut aallarukkaangamiuk immaqa illartorsuit naleqanngilaq. Aatsaat uanga tassa taamanna ussitsigisumik umiatsiaamik takuunga. Qulaatungitsinniittoruna uani laasikasimmik taasarparput, laasikasikkut illua aajuna. Taassuma arnaa Rasmus Willumsen. Tassa ajunaaqataavoq. Viiginerimut ajunaaqataavoq. Una viinera taakku inuttaa aamma takusimassavavit? Ilaana viiginera tassami naalagaa taanna, imaattorsuit. Ilisimasassarsiortorsuit naalagaa taanna viiginera tassa nalunngikuttorpara tassa takusaqaara meeraaninni. Assullu tupigisarlugu pujortaateqartoruna imaattumik Mærsk Piipi taama qallunaat taasagaat eqqumiikkujuttoq pujortaat soorlu imaattoq. Kanannga sammisuusaq. Assut kusanartoq. Tassa pujortaatigaa taanna. Aamma tassa taamani kiistersuit taakku immaqa eqqaaqqalaarsinnaavakka, umiatsiakasimmik taanna eqqaalaarniaraluaraga imaattoq ussippallaaqimmat laasikassaaq umiatsialianik naleqqiullugu. Laasikassaaq taamani umiaasanngualiorami qisummi tassa nulerneruna assut nuannersoq inuk. Tassa issannguaqartarpoq, isaruannguaqartarpoq imaattunnguanik, tumaasannguatut ittunik aminnguamik ugguuna imaattorlugit. Qileruserlugu ukutitaat katassimammata ilaa. Tassa illartut naleqanngilaq. Tassa silatiminni imaattortut ungasinngitsunnguugattami tassa uanngaanniit qummut kalaariaruma tappunga laasikassakkunnut tassa illua taanna. Tassa silatiminni umiaasalivarami. Umiaasaliannguaq taanna assut tassa pissangatigalugu aamma singippaa. Singillaramiuk taava ingerlaannarluni kivivoq tassalu ussiingaarami. Taava inuat nuannaalerpoq. Assagooq imaallaat ujaqqersorlugu kivisissannginnamiuk tassa nammineq kivimmat taamaalilluni pullarukkuni tassa ussissillarumaarmat. Tassa taanna laasikassaq. Taakku aamma iistersuit uterfigeqqilaassavakka tassa iistersuit aasaritseruttortut nerisassaaruteqaat. Tassa imaat nerisassaarutipajaaleqaat. Taava oqarput imaat viinera taanna ataatani oqarpoq. Ivittarterteqqullugu. Ukua sammiukkua takussavasi aamakkua ivigaassorujorujussuit manna tamarmik narsannguaq mannalu pingaartumik uuma tungatunga qoorsuit tunatunga tamanna narsaamaneq ivissuarnut ulikkaarami iverujorujussuit kusanartut. Taava tassa ivittaleqaagut. Ukkuissarmiut tamarmik taamanikkut ivittarput. Aamma tassa viiginerikkut atuakkianik tassa nallassimavoq 7000 kilo ivittaarineqarsimasoq Ukkuissarmiunik. Taava ataatama oqaluppaatigut ivikkit tamakkua imaattularatsigit panersernialaratsigit masattut imaattoqqunngilluinnarlugit puunik immiuteqqunngilluinnarlugit. Taava tassa imaattorooq. Masattunnguit ivikkat puumik immiukkaanni ikuallattarmata uanga tupigigaluaqaara taama oqartoqarmat taamaattoqarsinnaagami. Kisianni ataata inuusunnermini naasorissaasukkunniissimammat Danmarkimi tamakku nalunnginnamigit tassa sunaaffa eqqortumik oqaluttoq. Imaat Saattunukarluta, Saattu Ukkuissap eqqaaniikkami niuertoruseqarfik. Saattunukarluta pileriaqaara Saattuni niuertorutsit tamakkua ivittartitai. Sunaaffa masattorsuit immiussimamik puunik ikuallattorsuit puut, taava upperilerpakka sunaaffa taamaattoqarsinnaavoq. Taava tassa taakkua ivissuit, assut inuulluutiginnguatsiarpaat iistit. Taamanikkut imaat Ukkuissani ivittaat. Taavalu tassa qummut majussorpaat tamakkua. Ukiut 50 qaangiummata tappavani takuakka siorna kunngikkut tikeraarmata imaattut. Tamakkua hiistit oqqisimaartarfii, oqqisimaartarfiliarisimasaat sermersuup sinaani qammakkat. Taamanikkullu aamma qillertuusakujut imaattoq manngertornisut tassa viiginerikkut angalasut ilisimasassarsiorneranni taamanikkut amiakkuusut. Kisianni tassa taama ilisimasassarsiorneq avaanngunartumik aamma uatsinnut Ukkuissarmiusunut kinguneqarpoq. Tassa laasikassaap eqqartukkama uani illullit ernera Rasmus ajunaarmat. Tassa viigineri taamani angalaqatigalugu ukiakkut sermersuarmi novembarip aallaqqaataaninngaanniit aallarsimapput tappavani sermeq qeqqaninngaanniit 400 kilometeritut nungisitsigisuminngaanniit imaattumukassallutik. Sinerissap tungaanut ukiisussat ukua tappavaniittut tyskit marluk qallunaat pisatassaanik ima atortussaasa sillimmatissaasa ilassaanik pajoreersinnarlugit. Kisianni tassa tappavunnarnerminni ilagigaluarpaat tortuluumi taasartagarput imaattoq. Ilisimatut tyskit ilarsuat. Kisianni taanna tappavunga pigaluarlunilu uniinnarsimavoq imaattumik sermip qeqqani apummi assaallugu ukiivissiami. Taakkua ilani marluk ilagisussanngorlugu una pissutigalugu qorussorsimagami. Isikkami assorujussuaq qorussorsimagami. Taava angalasinnaajunnaarluni. Taava taamaammat tappavani ukiisimavoq. Taavalu taakku angalaqataasut taakkua imaattut. Ukua inuuaat tassa ammiinnarminni atalermata imaattorlutik ila mikiarlutik aseruullutik. Taava qiuutinnguanik savimmillu ukusartunnguamik imaattorsimavaat, inuuaat piiarsimavaat. Tamaani sermip qeqqani apummat assaatarsuarmi ukiivimminni. Taava ukua kisianni Rasmusikkut imaattorlu aappanilu taanna Wegener. Aallarsimapput novembarip aappaani, novembarip aallaqqaataani taanna imaat 1930-mi Wegeneri. Tassa 50-inik ukioqalerluni inuuissiorsimavoq. Taava tassa aallarsimapput sineriak anguniaraluassallugu tassa taamanikkut. Taamaalinnerani tassa Avannaata Ukuussip tamakkua taartartorsuanngortarpoq. Issittorsuanngorlunilu. Qanorli sermeq unnia tassa issit tupinnarluinnartumik. Uangami sermip ississusia malugisimavara 1900 qassimi pinerpoq siornaatsiaannannguaq isukasiat tappavani eqqartorneqaleqimmat. Tappavunnaakkamisoq helikopterimik. Aggustip naalersoq tappavunga pigooq 15 issittoq manna Nuuk kiattorsuaq qassinik immaqa qulit missaanni kiattoq. Tassa taama tassa aali sermip sinerpiannguani isukasiani. Qanorlu taamani ukioritsinnerani ilaa sermip qeqqani tappavani taarsuaq issersuarlu sumik. Marluinnaallutik aallarsimapput aappaalu tassa Wegener taanna 50-inik ukiulik ilaa tassa oqarpoq taamatut oqassaagut. Taamani artornartigisumik angalassalluni tassa piukkunnarunnaarnikuuvoq ilaa ukiumigut. Tassa pisimagaluarpummi. Kisianni tassa tikinngitsuuginnaqimmata qatagiinnarmata naalaaserluttut tassa upernarnissaat utaqqivarput. Aatsaat upernarmat tassa imaat eqqatsinninngaanniit Ukuussininngaanniillu qimminik pisiortoreermata taakkua ilisimasassarsiortut. Ilingasukkunnut taasarpaat taanna qamussuit ingerlatsisugut. Taava tassa aallarput qimussit, qimusserparpassuit tappavunga aallarsimapput upernaakkut ujarleriartorlutik. Taava ujarlersimagaluarput, ujarlersimagaluarput. Tassami imaat siullermik takusimavaat Wegenerip ataarutai, ataarutaani pisarpugut sisoraatai. Sisoraatai imminut ungasialaarlutik inissinneqarsimasoq qeqqanullu imaattua ajaappiaa taanna sisoraatai kappunneqarsimalluni. Taava tassa tikikkamiku taanna assassimagaluarpaat sumillu malussaratik. Taava ujarleraluarama, ujarleraluarama allamik malussanngilluinnarama taanna uterfigalugu assaqqillugu. Tassa pilersimavaat aarimmi tuttut imaattui meqqut inuisalerput apumminngaanniit. Assallugu, assallugu pileriarsimavaa, siniffipoorsuit taakkua marluk imaattorlugit kaputillugit mersuutat. Kiluiarlugu pileriallara Wegener toqungasoq. Tassa uisavorooq assullu eqqissimarpalulluni kiinaa. Tassa Rasmusip angalaqataata taassuma Ukuissermioqatitta imaattorsimavaa tassa iluarsaalluinnaqqissaarlugu ilisimavaa taamatut. Aammalu imaattoqunagu ilaa taamani ikkiarnartigisumik qiianartigisumik aputaannarsuarmiimmat siniffik puunik allequtsersorlugu imaattoq qipittorlugu mersuullugit aammisalersorlugu suliarisimavaa kusanarluinnaqqissaammat aaqqersorlugu. Taava tassa Rasmus ujaraluarpaat, ujaraluarpaat, pigaluarpaat, pigaluarpaat naninngilaat. Taava tassa imannak inertarpaat. Immaqagu Rasmusi imaattoq nukillaarluinnarluni tikikkaluarluni tassunga ukiumut sermip sinaani illumut. Qimmersuarnik kaattunik nerisaasimasinnaavoq taamaammallu tassa periarferulluni. Aamma uagut sermip quppaanut nakkarsimasinnaavoq taavalu aamma tassa periarfisseqarani. Tassa manna tikillugu Rasmusi nanneqanngilaq. Imaattoq. Taannalu Wegeneri Rasmusi tappavunga sermersuarmi ilissaa. Wegeneriunut taanna ilisimatoorsuaq, tassa taamanikkut tikimmat uagut aamma tupigusuutigaarput imannak tusaratta. Tassagu taassuma paasisimavaa qanga nunarsuit ataatsimoorsimagaluartut kisiannili ukiut ingerlaneranni avissaariartorsimasut. Tassa Wegeneri taanna eqqarsaataa ullumikkut silarsuarmi ilisimasuut tamarmik tassa akuersorpaat aallaqqaammut taamaasimanngikkaluarlutik. Qanga nunavissuit tamarmik ataatsimut atasimagaluarput kisiannili tassa avissaariartorsimallutik. Wegeneri taanna ilisimatoortoq tusaamasarsuaq ullumikkut tassa nunatsinni sermersuarmi iliveqarpoq. Sermersuup qeqqani soorlu taamanikkut nunaqqatitta taassuma imaattup, qanormaanna. Rasmusip, Rasmus Kassaap tassa Ukkuissani uani illoqarsimasup taamatut ilisimavaa. Lars Christian eqqartugara tassa taamanikkut assorujussuaq nanertittoq nalunanngilaq soorunami erni taanna isumalluutigisani aamma inuusuttaruttortoq immaqa 22 ukioqarluni taamanikkut Rasmus ajunaarpoq. Lars Christian. Kisianni aamma tassa taamanikkut imaattortut. Ujarleriartorami tappavunga. Imaat ukua qamussuit sarpillit atorpaat. Taava qamussuarni taakkunani ingerlatsisoq ilingasumik pisagarput. Taanna siulliulluni Rasmusip qatanngutaa ajugaat aapparalugu. Qimusserpassuit tamakku katagarlugit. Aamma ermartuulersimagami imaattuminik tankiminnik benzinimik taava tassalu ungasiunnaarlugu 15 kilometerinnaa missaani taakkua imaattumik sermimi ukiivik tikittussanngorlugu, paasisussanngorlugu Viginerikkut tappavani ukiisimanersut. Tassa ingerlarsorluni tappavunga ungasiunnaarlugu takulersimavaat inuit marluk aneertut. Tassani sermimi. Tassa isumaliulersimapput immaqa taava Viginerikkut immaqa Rasmusilu. Tassa periallaramik tikippaat taakku ukiisut marluk tyskillu. Tassa aperigaluarpaa Rasmus Viginerilu. Tassa iteqimmisaartuinnarput taakku. Taava tassa taamanikkut Juaat assorujussuaq nanertissimavoq aamma isumalluarsimagami naluarami qatanngunni ukiisimasut tappavani Rasmus. Kisianni tassa ilisimasassarsi taakkua Juaakkut ujarlersut tikissimatsiaannarlutik tappavanngaanniit Rasmus naninagu. Aamma Juaat ajunaarpoq qajaalluni. Tassa Lars Christian ernini marluk annaavaa malittuinnangajammik. Nallinnakaseraa taamanikkut. Lars Christian nuannersoorlu eqqartortarigaa. Tassa silatiminnik saattuliusartarpoq taamatut upernaakkut sila alianaassillaraangat. Tamaanga imaattoq. Ujarak saattoq killuliorlugu orsumik imaat miseqqersorlugu tassa orsup siappalaannguaa tamaanga ilaa iliagatsigit imaattorsuit saattuliusakkat puisit neqersuit tassa taamatut imaat siakkiartuaarlutik ilaa taava orsup tamanna imaattorluni tamaanga kuulluni innermut innersua naarallakkuni. Lars Christian tassa nuannaassuup tamakkua aluttorlugit tamaanga orsup imaannaq ilaa ilaa nuliarallarfiunngilaq tassa imaattoq nulernerugami. Tassa orsup assut pingaartittarami aamma oqartarpoq. Tassa orsumulluunniit nakorsaataasinnaavoq soorlu eqqukkut ajuaraanni orsumik tanittaraanni tassa iluarsissaaq. Tassa Lars Christian. Tamakku eqqaamasarpakka aammami imannak oqartartunukku inuinngooq imaattuleraangamik inuusukkunnaareraangamik meeraanerminni pisimasut eqqaamanerulluarnerulersarpaat ilumut taamaappormi. Tassa uanga takuat atuakkiaraara taanna ukkuissani aamma taama inuusimanerput. Taanna atuagaq kalassoq saqqummissaa immaqa juullip missaani una assiliartaralugu aamma kisianni una uanga tassani ima ilaassanngilanga. Taanna qaleralugu saqqummertussaavoq tassani eqqartorsimavakka tassa angumerisakka tusaamasakkalu. Assut sapinngisannik kalaallisut allanniarsimagaluarpara aamma paasisara kalaallit Nunakkut oqaasii iluamik atorlugit tusarnersorsuit isumaqarpunga oqaatsinik allanik naleqanngitsut. Kisianni ajoraluartumik uagut inuit kingulliukannernerusut puiuleratsigit iluamik atorsinnaajunnaaleratsigit uggornaraluaqaaq. Ilissinnut qanoq sunniuteqarsimava qallunaat taama amerlatigisut imaat nunassinnut tikissimasut? Assorujussuaq uatsinnut tassa tusaamagaluarparpummi avatitsinnut nunarsuaqartoq ilaa aammalu inoqartoq allanertanik. Kisianni aatsaat ukkuissani taama avinngarusimatigisumut nunaqarfinnguamut taakkua avatitsinniittunut takoqqaatsigagut inuit. Kisianni inuit taakkua nuannersorsuupput qiimasuullutillu. Assut uanga tupigaara taamatut sorsunneq qaleqimmat ilaa tusaamagatsigit tyskit taama naakkittaatsigalutik nazistit pisut. Tupinnarluinnarpoq. Ukua takusatsinnut inunnut naleqqiullugit ilaa taamaattoqarsinnaasimanera upperinngilarpulluunniit ukua tyskit inuit. Taamani uagut najukkagut nunaqqatigisavut pitsaangaarmata ajunngingaarmata inuit qiimasorsuit sumik uatsitulli ittut tassa inussiorneq soorlu qungujunnartussannguit imaattoraat tamaasa ujaraa kisiisa. Nuannerluinnaqqissaaq. Aamma imaattortartuugami inuit taakkua imannak nilliallutik uulalaateertunik aalalaateerlutik ilaa tamakkua tassa hjortelerlutik uagut aamma meeraalluta ilikkaratik tamakkua. Ukkuissinni aamma qaqqartuugami tamakkua imaattorsuarlu taanna una imaattorsuaq maaniittoq, kaniittoq. innaarsussuaq taanna kooqarami imaattoq qorlortoqarluni samuuna. Tamakkua tamarmik imaattoq akisuasaramik ilaa taama uulalaatigillaaraangata nuannerluinnaqqissaarput meeraasutsinnunga. Tyskit nuannersumik ajunngitsumik misigisaqarfigaagut aamma paasillugit avatitsinni inoqartoq inutsialassuarnik uattulli ittunik. Imatut paasivara inuppassuit ikiuutaasimasut tassunga ila ilisimasassarsiortutut. Ima arlaatigut ajornartorsiutaasimanngilaq taama amerlatigisut ikiuutaasimanerat. Eqqarsaatigaara soorlu ila piniartut ima piffissami tassani ikiuutaasimanerat. Taavalu immaqa piniarniartut ikilisimallutik. Naamik, taanna malunniutinngilluinnarpoq tassa imaakkami imaat ila maamorilittugut massakkut suliffittut ataannartorsuarmik ukiut arlallit ingerlanngillat. Taamaallaat tassa majussuinerani taanna annertunerusumik imaattorput. Ikiuupput aqqusinniorlutillu majussueqataallutillu. Ivikkanik aamma katersuigassi inuppassuit ikiuutaasimassavat? Suu, inuppassuit kisianni tassa meeqqallu ilaa arnallu pingaartumik taakku suliaraat imaattoq ivittarneq. Angutit taamanikkut piniarnermik nerinnangajammik suliaqartuugamik arnat suliassaannik piffissaqanngillat. Ikiuutaasummi akissarsiora? Tassa akissarsiuvoq soorunalimi akissarsiuvoq meeqqalluallaat uagut tamatta akissarsiorpugut taamanikkut nuannerluinnaqqissaarpoq. Tassa akissarsioqartanngikkallarmat. Siullerpaamik immaqa aningaasat tassa, takuusi. Aatsaat uagut meeraasugut taamanikkut aatsaat taamani akissarsiuvugut. Taamanikkummi akissarsioqarneq ajorpoq, soorlu eqqartorsinnaavara takuat ima Ukkujassani niuertorutsip illuani. Tassa hoteliuvoq. Taanna illukulunga una. Hoteliuvoq, tassa hotelersuaq. Kikkut qallunaat tikikkunik allamut majuassanngillat tassa niuertorutsip illuanut. Taava tikippata iserpata atisarsuit tamakku ammasattorsuit ilaa piiarlugit kamiit taatiterlugit panerserlugit inissitsinni anaanama suliarissavaa ikiortaasalu. Qanorsuaq nerisissavaat tassa inueramilluunniit tunineqassanngillat, akissarsinngisaannarput. Taava hotelit akeqanngitsut tassa taamanikkut taamaappoq niuertorutsip illuani. Sarpiisalinnik ingerlasunik qamussuaqarsimapput. Siullerpaamik taamaattunik Sermersuarmi atuisoqarpoq. Pissangatigisorujussuusimavaallu qimussinit ingerlalluarnerusinnaanersut. Sivitsunngitsorli paasivaat sarpiisallit Sermersuarmi angallatigissallugit atorsinnaanngitsut. Taamaalillutillu qimussit kisiisa isumalluutigilerpaat. Jørgen Fleischer, illit taamanikkut sarpiisallit ingerlatillugit takusimavigit? Uanga ingerlatillugit taakkua takunngilakka, aatsaat tappavunga imaattormata, qummut pimmata immaqa aatsaat aallartissimanerpaat imaluunniit ooqattaarsimagaluarneraat Qaamarujummik taamanikkut uanga kisianni Qaamarujummimmiinngitsunga ingerlatillugit takunngilakka. Kisianni taakku sinnikorsuit siornatsiaannannguaq taamanikkut 82-imi imaattukkut dronningikkut tikeraarmata helikopterimi sermut sinaannukammatigut takuagut taakkua sinneri imaattui qamussuaasimasut sinnikumittaminersuisa ilaa takuarput. Eqqaasarpara uanga Ilukkuissi nuannerluinnaqqissaassusiatut atuakkiannguani tassani aamma eqqartorpara aallaqqaataatigut Ukkuissini inuuneq eqqartorakku. Imannak oqarpunga taamani ataatsimiittunuku aamma palasip siornaatsiaannaq tamaani taava oqaloqatigiissutileqigaatsigu aamma. Qanormi taavami aamma Paradisi ikkumaarpa. Taava uanga taamanikkut palasiuneqartarallarmat, provsteqartarallarmat, provsteqarfigara. Uanga takorloortarpara pavani Paradisi ikkumaartoq soorlu Ukkuissat 1930-kkut aallartilaarnerani. Oqarpoq: Taava isumaqassagut assortorneqarsinnaanngilaq.